Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Amariel. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nilari ti damo akaayan ayat ko. Inayat ko iti kastaunay. Nang runa, idinaaddaan kamin iti anak. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Mariel. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Itay kapay apalpaliiwan, anak ko. Kasla saan ka makaid na? Ay, diyak ngamin makontak ti cellphone ni Larry, nanang. Ha? Manumutan nga aldaw akastoy. Di na pa'y kumustaan ni baby. Amangan numakumikum laeng, anak ko. Sapay ko matakasta. Malidaya anak laeng, gaputa sigud mat asaan akas dyan ni Larry. Kanayon nga ag-update kada kami nga gina. Sa dino man ti papanan na. Italaang akastoy. Ha? Diyak kaya ti agpanunot iti saan anasaya at kankwana. Panagkunak. Adda saan anasaya at nga aramidan na. Anya? Diyak amo no anyat aramidat, friend. Amangan no makumikum laeng. Ngam panagkunak at saan. Ngamin, idi, kat oray makumikom. At dalata oras na ngag-update kada kami. Sa dino ngay nga tante ayan na. Diyak nga rod amo. Iso anak ko na kaninanang. No bilang awan pa'y update na aging gainton umay alawas. Mapanak ija ayan ni manang na. Salud sodak no ammo na ti ayan ni Larry. Awan! Nasaya at day taan na panunot mo, friend. Sigurado nga addaam mo ni manang na. Nasaya at taim may kamariel ading ko. Wan manang, kinapudno na. Diyak nakaturturog iti mano arabi eh. Gapo iti kapapanunot ko ni Larry. No sa dino nga tanti ayan na. No kumusta nga tan? Ay, pasensya ka lako man, Mariel. Ngamnas kan nga ibagakkan ka tinakuna nasakbayan nagpakada kanyak. Ha? Pakawanam ko matikamsat ko. Gaputasan pa'y anak kasagana iti responsibilidad kas amati anak yo. Anya? Day tatimbaga na kanyak. Sakbaya pimanaw. Nakuna na amapan agsapol iti panggadan na. Kasta unay kano abain na kadagiti kakabagyam. Gaputawan may pakita na. Anya? Iso na lang. Tasaan namat nga rin nga imbaga no sa dino ti papanan na. Ngam saan ka madanagan? Tamok a safe ni Larry iti napanan na. Ay. Di ka madanagan. Tapno may papan iti anak yo. Tumulong ak iti suporta. Nang runa ita ta baby pay laeng. Diyak amo no apay ana aramid ni Larry kanyak ti kastoy nanang. Ala, husto na anak ko. Hindi ka ano man. Sa anak mo't nga agrekreklamo. Numasit ti matgadan na no dadduma. Adamo trabaho. Iso nga ayos lang. Ngam no apay akal laat-latan at tinalikodan na kami ti anak mi. Ay, pagkalmaang tirik naman ako. Saan ka kumaunay ngagpanunot? Saan anasaya at ti epekto na itibag iti stress? Nanang. Addan tulat taal daw ang maamiris na abiddo ti panang talikod na kada kayo. Gapulaeng itinagrabaw arason. Sapay la kumata saan? Sapay la kumata makaamiris. Katagsubli kada kami. Ay ayatek unay ni Larry. Nga oray kas jay ti inaramid na. Mariel, pudno ka di tinadamag ko? Ah? Anya day ta, friend? Adda nga min nakaibaga kanyak. Nga agdatdaton ka no ni Jason kan ka. Ha?
Nasingpat ni Jason. Awan makunakkan kuana para kan ka. Kan may sa. Tawon mo't ang tinaglabas manipod pimanaw ni Larry. Panagkunak, saanen nga agsublipay dayjay. Dayta nga ro ti pampanunutak. Jack mailibak nga adamot panagayat ko ka ni Jason. Ngam kasanon ni Larry no bilang lang. Di mon panunutan ni Larry. Tanupod no ti panagayat na kada kayo nga agina. Saan na kumangay naramit ti kastsay? Nga uray la imabot iti manu atawan. Sa bagay makit di ah. Isong awan dakas na, no ikam ni Jason iti chance na. Addaken ka dayta anak ko. No siya, awan parikot no bilang tamakiayan ayat ka. Nanang, Tinapatag kat saan mo abaybayan ti anak mo. wen, nanang. Ikamlat ta iti oras mo. Kanti kanayon ko nga ipalpalagip kan ka. Pilyam tay lalaki ang maaklon na tinapalabas mo. Ay na, nagpintas matanda ti kwentas a regalong kanyak, Jason. Agyamanak, ha? Deserve mo ti maikan iti kasta, Mariel. Sika talaga. Oh, at to'y matigatas kan diaper para kini baby. Idi na udi ang napanak iti balayo. Nakita nga do ti ay ayam na. Iso asaanin nga ay ayam ti ginatang ko para ken kuana. Gatas laengan, tapno ad dapay alumukmag. Agyaman na ka talaga, Jason. Pagyamanak unay, gaputa mariknak asaan laang asyak ti ay ayatam. Nudikat, napatagkan ka ti anak ko. Awanan yaman na. No kasano ti panagayat ko ken ka, kastamat iti anak mo. Ipatpatig ko unay ti anak mo. Kaspudpud no nga anak ko. Magustuak man ti kinasingpot dayjay a Jason anak ko. Nanang, Nadayaw kan na respeto. nasingpat at talaga ni Jason, nanang. Kinapudno na. Manipod, nagayan ayat kami. Awan pa'y napuuta ka nagapaan mi. Kasta ka di anak ko. Ay na nagsaya atan no kasta. Kat sapay la kumatag tultuloy dayta. Wan nga ro, nanang. Napakumbaba nga mi ni Jason. Kandi na kaya't ngagap-apa kami. Kasta ka di. Ay sapay la kuma nga rod ta saan nga agbalbaliw ti kasta nga ugali na. Kan sapay la kuma ta ison ti lalaki aparaken ka. Among friend, makunak anagasat ka iti boyfriend mo. Taapay anak ko nam dayta. Wana, gapot adda amin kan ko na ti kinasingpat ti may sa alalaki. Abirbirukan ti may sa babae. Wan nga rod. Nagasatak. Gaputa iti kinaado ti babalasang ang mabalin na nga arman. Katsyak pa'y lang a single mom tinagustuhan na. Amom, awan pilpilyan ni Ayat. Uray man no ado dita ti babalasang. No si kamot ti kayat na. Di si kalat na. Sa bagay makit di ah. Iso amakunak anagasat ka. Sapay la kuman. Ta isunto ti kagasat mo, friend. Mariel, anda ko makayat ko nga ibagakin ka. Anya dayta, ibagamon. Panagkunak, umdas matan ti urnong ko. Kayat ko mga kalaysatan. Dayta, ket no manugot ka. Ha? Ngam saan ka nga apuraen? No ko na mga aguray pa'y, maawatan ka. Jason, awan ti makagapo. Tapno saan na ka umanugot iti ibagbagam. Kinapudno na. Dayta ti ururayag nga ibagam kanyak. Ha? Kayat mo asawen, mayat kan apa ikalay sa kanyak? Uwan, kat masigurado nga iti kaanuman. Saan ak ngagbabawi iti daytoy a desisyon ko. Kaya't mo asawan, saan ako niyang trabaho? Wen,
Dito'y kalata ko man balay. Awiram ni baby. Umdason asyak ti agtrabaho para kada tayo. Kastamat dan kini nanang. No maipasimbak dito yung sangot ti balay, mangrugi kalangan iti basit a pagtagilakwan. Tapno mabantayan mo't lang ni baby. Ken tapno saan ta na mangala iti para awir. Ang yaman ako na, Jason. Ang yaman na ka talaga. Awanan yaman na, si kakit dimet. Agasawatan. Iso nga rod apagsaritaan ta ti amin abanag apagsayaatan ti pamilyata. Ket dito yung kalatan balay. Tapno saan ka unay ang mabannog. Hello, Manang Divine? Hello, Mariel ading ko. Kumusta kayo matan? Okay laang, Manang. Da kayo? Kumusta? Ha? Kwa. Nasayat matlata. Aywan gayam. Amangan no saan ka busy ita alawas. Kwa. Saan matkit di, Manang? Apay ka di? Birthday nga mintiin na una nga anak ko inton Merkules. Umay kayo kuma. Itugot mo ni baby. Kailib mo na makita. Oh, sige, Manang. Umay kami, iti anak ko. Anya, mapan kayo ijay ayan ti kabsat ni Larry ko naman ako. Wan ko ma, Nanang. Imawag gamin iti kalma ni Manang Divine. Kasangay ka no ti inauna nga anak na. Kat inimbitaran na. Anya, Kan may sa... Kailiw da ka nung matan ni baby. ay kat impakadam ka din iti asawam. Kasarita ko mapailaang. Masiguradok apat gannak. Nanang, no anyaman tinagkurangan ni Larry. Kan no anyaman dagiti parikot iti nagbaetan mi. Saan akaraman ti kabsat na. Nasingpat ni Manang Divine kanyak. Iso nga uray awan kamin ka ni Larry. Ibilang kulat ta apagayam ni Manang Divine. Mangan kalat na Mariel. Kabayatan ang nakaturog ti anak mo Jessilyn. Wan Manang, kat mangan tayo Ala, mangan kalat na. Nasuyak iti angot ti makan tada kami ngamin ti nagluto itay parbangon. Mangantan, Mariel. Agsangutan amangan. Larry? Nasdaaw ka, nakakita kanyak. Ada kagayam. O ala, agsarsarita kayo pa. Tas si kaswak dagiti daddo maabisita. Apay asaan mo ngayon pakaam mo? Nga ada kagayam mo dito balay ti kabsat mo. Jakon impakaamukan ka. Gaputa ang mga nusaan kayo nga umay. Numaamuam nga daak ditoy. Anya? Mariel, damag ko ang nakiasawa kagaya man. Wan? Iso ni Jason. Kasta ka di. Ala, mangantapay nga muna. Agsarita ta inton madamdama. Saan nga ang angaw ti inaramid mo? At tinalikodan na kamilatan akaslaawan ang yaman na, Larry. Aklo na ka nagpindutak. Amok da ita. Kinapuno na. Aging ga ita. Kat iso ti pagbababawyak. Nagbalinak atakrot. Sa ita, kayat mo ti makisinubyan kanyak. Anyat pa nagkitam kanyak. Ay ayam, apanawam laang no kayat mo? Subliam no kayat mo, kasta ka di? Ha? Iti ka anuman. Saan nga excuse ti rason? Asaan anak kasagana? Tapno talikudam ti anak mo? Tandaan am dayta. Awan ka kadagiti panawon ang masapul da ka. Sa ita, kayat mo ti agsubli. Agpanunot ka kumaan na imbag, Larry. Naladawon ti amin. Nagkita kayo kinilari ija ayan damanang na. Wen, jakmat ngamin among nga dagayam ijay. Naamukla ko mga ada ijay. Saan kami kumananapan ka ni baby? Amok no anya ti kayat asawan ti panagsangit mo. Amok nga aging ga ita. Ket addalat ta panagayat mo ken kuana. Saan ka met ama babalaw no bilang laeng? Gapot addalakit nga rod anak yo. Saan, Jason? Juan, ada anak mi. Iso ti ama ni baby. Ngam saan ang nagbalin a responsable nga ama ti anak ko?
Imayat kayat ka akasarita, Larry. Ha? Kas itinakunam idi na minsan, nga awan ti closure ta. Daytoy nga rodan ti maudi. Mariel, apay akas tamot ang tibagbagam. Husto ka, itinakunam kanyak. Nga adalata panagayat ko kan ka. Ay ayatan ka. Tas ika nga rod ti ama ti anak ko. Nga madaan ako iti asawa ita. Mariel, ay ayatan ka unay-unay. Imadayo ka, tapno ang trabaho. Kat iti panagsubli ka, kat data ko mapailaan. Ngam saan gaya mo na mabalin. Wan. Ni Jason, tinangpuno kadagiti amin anak kurangam. Iso asaan nak ang mapabasol no inayat ko ni Jason iti kastaonay. Asawa kon tanagkalay sa kamin. Iso alipatan na kon. Ay ayatak ni Larry, ngem ingkarigatak alinipat ti amin kada kami. Gapo taaddan ni Jason iti biyag mi nga agina. Asaan anang baybay akada kami, akas iti inaramid ti ama ti anak ko. Saan mo na nagpakpakita ni Larry kada kami? Manipod iti naudi apa nagsarita mi. Tuy pagayam mo, Mariel. Agyaman nagpagayam Mariel iti daytoy apakasaritaam. Husto ti inaramid mo, asaan mon asinublian ni Larry. Gaputa ididamo pailaeng ket impariknana asaan anapudno kan ka. Ni Jason ti makuna anapudno, gaputa inaklon na ti amin mo. Sapay la ko ma, tagtultuloy ti ragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Mariel. Adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Ken musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Marilyn. Manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Napili ak iti lalaki idi kabambanwagak pailaeng. Jakmet ngamin namnaman akastoy gayam ti pagbanagak. Bueno papagayam. Intay dinggen ti pakasaritaan ni Marilyn. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Mapan mo sang wan ni nato, anak ko. Uray saan mo akurso na dadyay tao. Kat kasaritam latam tayo tinasayaat. Ay natatang, imbagak lang arudan asaanan nga umay ngam umay latamat. Ay na, masurong na ka makakit-kita iti rupa na. Maday iti kasta. Agyaman ka pa ikit di taada agaram kan ka. Ure awan agar-aram kanyak no kasjay tumatlaang. Agbakbak taklat ta na balasang. Ay unay kan anak ko. Apay, ti kunam, nalaka ti agbakbakat abalasang. Apay, ti kunayo mat, nalaka ti makiasawa latan iti tao apulos ngawan sumgar adut-dut ko. Anya ayat isap sa pulom iti lalaki. Manon ti binastan mo nga agar-aram kan ka. Ay na, 27 ti tawan mo. Kat, anya ko mano ba 27 ti tawan ko? Ubingak pa'y man. Manang, adda ni manong aga. Sikati kayat na makasarita. Tapay, amangan no agaram mananday ta. Apay, saan mo akayat ni manong aga? Nagwapon tupay. Anya? Anyat klase ti panagkita, Melinda? Kat no nakangisngisit, nagalas ti panagnir-ngir sina. Sobra kamit manang. Nangisip laang, ngam nataarmat.
Anya nga tano si kalaangan ti sumango kan kwa na. Siyak nga rod ti si Mango, ngam si kamat ti sapulan na. Sangumot amanang takaasimat. Nasingpot mat ni Manong Aga. Sige, sangwag. Ngam ibagak asaanan nga umay dito'y balay. Sobra kamat manang. Siyak lakuman ti Arman na. No apay asikapay lang nga minti kurso nada na. Sigurado ka? Kayat mo ni Aga? Uray kayat ko nga rod, kasi kamat ti kayat na. Sige, siyak ti makam mo. Basta kurso na dam, ah? Wan ko naklangarudan manang. Nagyamanak, ta sinangonak, Marilyn. Apay, anya kami ti ibagam aya. Dimpay la imbaga kini Melinda ti ibagam. Taktaken nakpaylaeng. Sika nga minti kayat ko apang ibagani ti daytoy. Ala, ibagam nga rudan no anya ti ibagam. Tadi ka manaktak iti trabaho. Agayataken ka, Marilyn. Agbirok ka langan iti sabaling armam. Sanak nga interesado ang makiinaram kan ka. Uray pa'y kasta ti bagbagam. Sana ka maupay. Sapay ko ma, tadumteng to ti kanito ang maayat nakmet. Ay napangaasim Aga ah. Jak kayat apabainan ka akas iti inaramid ko kadagit imuna nagaram kanyak. Dagulit da ngamen. No kayat mo, ni Melinda ti armam. Ama ka no dapay namnamam no iso ti armam. Anya? Nga Marilyn. Ay na, jak kayat ti dagulit kunak manan. Di mo ipilit tabagem no saan mo kayat ti mapabainan. Kunak man no si Katiar Arman ni Aga. Apay ngay at ikabsat mo matan timang sangsangaw. Saan ko akayat ni Aga, tatang? Kinunan ni Melinda akayat na ni Aga. Di imbaga ka ni Aga, ani Melinda ti arman na. Ay, talaga napili ka, balasang kaw. Kaya tupay ti kabsat mo. Saan mo kit din akayat? Nasingpat ni Aga. Awan amok abisyo na. Saan ko nga rod akurso na, tatang? Kagurak laeng no ipilit na ti bagida kanyak. Ala anya ngay nga road no saan mo akayat. Kayat ko ni Aga nga agbalin a manugang. Isu amayat mat, no ti kabsat mo ti arman na. Sapay ko na, ta sa anak ang maipada ka dagiti adun abinastad mo, Marilyn. Apay nga tang awan man laki matinumat nga garam kanyak. Ada ka di bagbagam? Awan, Apay nga rod asaan ka sumong bat. Agtantanan itin kalatan. ti kunak Steve. Awan plano kon ang makiasawa. Agbakbak taklatan abalasang. Anya, imposible mat nga awan plano mamakiasawa. Di saan ka na maadan ni anak? No, adan to agara makurso na, dak. O, di sige, makiasawa. Ngam, awan pa'y ngamin nagara makurso na, dak. Iso nga, nakunak agbakbak takabalasang. Kaya't nga rod asawon day ta. Adi na kursonada. Nalawag mat siguro an awatam dya imbagak. Saan ka kumamat unay ang napili, Marilyn? Ikan na kumamat iti gundaway. Amang ipanaknak ang napudno ti panagayat ko kan ka. Naibaga kon ti kayat ko nga ibagakin ka. Iso ang mabalin mon ti pumanaw. Agsubli akon iti istor ko. Tamangan no addan gumatang. Binasted mo manan na Steve? Ay na, anak ko. Apay ay akasta ka. Kita man di adem. Natulagan ti kasarda ka ni Aga. Tatang, agduma kami ka ni Melinda. Kasanaw, no awanton agaram kan ka. O di awan laang. Ay, apay, ti kunam, nalakat ti agbakbakat abalasang. Asinon to nga ti mangaywan kan ka, enton bumakat ka. Alangan mat ang makiasawa aklatan iti jakkap-kap na kan, tatang. Basta nasingpat lakit di ti lalaki. Sung bata mo na. Ay, kaslasaan mat ang nasayati kasta, tatang. Sung batak nga oray saan kung ay ayatan. Ay, jak amo kan ka. No kasano nga agayat day tapusom. Napili mat unay ti ayat mo. Ay, artistan samat nga men ti birbirukam. Tatang. Congratulations, Melinda. Aga. Agyaman na, Marilyn. Agyaman na, manang.
Oy, si Kaaga ah. Saan mo to pagsangsangitan ti kabsat ko? Dahakas ka kanyak, no pasakitam ti kabsat ko. Wen Marilyn, ikari, jak to pasakitan ti kabsat mo. Ala, husto daytan manang. Mabutbutang kan kani aga. Yamay lang, dararamidan yun dito, anak ko. Kumay kayo, tanay. Agur-uray yan dyan pagluganan yaw. Melinda, aga. Wen tata, makantan, Melinda. Itatanalpas ti kaseryo. Anya nga iti plano yung kaniaga. Sa dino ti pagnaadan yo. Ijay kanumot balay da aga manang. Iso nga minti inaudi a lalaki. Kat ko na kano dagiti dadakkel na. Nga uray saanin nga agpatakder iti balay. Ta ijay to nga agnaad. Ay, may kawak nga rod iti kaawan munton ah. Dudwa ka minton kanitatang. Agan-anad kayo akanayon kinitatang manang. Si kapay laang ti makaamo kinitatang. Wen, awan pagdanagam iti dayta. Kan uray si ka ah. Agan-anad ka matijay. Kanayon kan tulat ta apo masyar ditoy. Nada problema, bagaan naklaeng. Agyaman manang. Tatang, aldawan. Apay asan kayo pa'y lang nga bumangon? Ay, madingarod ti bagbagay ka nakaw. Apay ngay, agurigor kayo? Wansa. Ala, napudot kayo mat nga agpaiso. Ay, ipan kayo iti ospital itamat laang. Ay, sana yun. Ikanaklangan iti tumarag. Sigurado kayo? Huwag na, anak ko. Ay na, nagdakkel mo tan ti tiyan mo, Melinda. Dandanikan sa matan aganak. Wan manang, kabulanak ita. Iso nga rod nga imayak pimasyar. Taamangan no sa anak ton ang makapasyar no aga nakakton. Kat, kumusta kayo ngay mat ka ni aga? Naanos ka di matlaang kan ka? Wan manang, sa anak nga agbabawi anak ki asawa kan ko na. Kat nasayat nga rod ano kasta. Oh, kumusta kayo mat kinitatang? Nasayat kami mat. Ni tatang, kalkalpas na lang ang nagsakit. Diyak pinalubusan na rin mo, agpilit mat. Bisitaan na kanulaang dagiti mula na. Mala, urayat nga rod asumangpat sa akto agawid. Ay na, babae, iti umunang apo ko. Kat ay na, nagpudaw. Wen nga rod tatang, imbaglakit din ata imalak ni Melinda. Anya ti kayat mo asahon iti dayta manang. Ay awan, ang mga numasaer ko pa'y tiriknam. Aminado akmat anang isit asawak. Anok ngay tinapudaw. No bartek tumat laang kas kada babaero. Punaw, day tangay bagam anak ko. Maragsakan para kan kaading ko. Tanaadan ka iti nasingpat kan responsable nga asawa. Kinapudno na, umapapalakkan ka itantandan anak mo. Anak, mariknak, ti panagkapsot ko na. Katidaw-dawat ko, ang makiasawa ka kumamatayin. Tapno makitak pa'y ti apo ko kan ka. Tatang, saan tayo kumapay lang nga pagtungtungan day tabanag? Isardang yung aminan ti agtalon, tapno saan kayo agkapsot. Umanay matibirok ti istor ko apagbiag tayo. Sa pulan ti bagay ti trabaho. Ti bagbagakit di titong palam. Kasano na, numapo kawak to dito'y lubong. Asino nga ti kadwam? Ay, jak kaya't apanunutan ang mapukaw kayon tatang. Iso asaan kumaday tamant ibagbagayo. Makiasawa ka nga roden na. Tapno agtal na ti panunot ko. Iso tikid daw ko kan ka, anak ko. Ala, uwi ng tatang. Makiasawa ako, no adapay agaram kanya. Jak batla makaturugan. Gapo ka dagiti imbagbaga ni tatang. Kasan nga agpaisungay no bumakitang to. Ang may sa aklakit no sa anak ka makiasawa. Ni Steve tinaudi ang nagaram kanya. Awan matanti si Maruno.
Kasano kay nga tanwawanan agaram kanya, tabakit ako. Ay, imbag pa'y ka ni Melinda, tandan anak na. Andan tumang taripato kan kwa na itong bumakad. Ang siyak ngay, kasano ak tumatan. Pasensya kan Melinda, no nabaybayak ni tatang. Saanan nga imabot iti ospital. Tunggal nga mindamagag ti marikrik na na. Ibaga na matasan ko apakandanagan. Ilimlimad na mat kanyak ti marikrik na na. Saan ka mat apabasulan iti papatay ni tatang? Manang, nalabit, adit alaangan ti pagpatinggaan ti biyag na. Palubusan ta ni tatang. Tapno saan ta nakarkaro ang masaktan. Hawanan ti kankanwak, ading ko. Ang may sa akon na pinanawan akon ni tatang. Ala, husto day ta na panagsangsangit mo, manang. Ang mga noan niya mo ti mapasamakan ka. Ang bababawi ak itan asan anak asawa. Awan mo't nagaram kanyak. Manipod nag-40 akon. Agmay-may sa akon nga agbibiyag. Gaputan nakapilpili ak idi. Ay, nagliday gayam ti agmay-may sa. Auntie, umayak man. Di ka nakak. Camille, dumanon ka. Nakaumay ka, Mat. Ipapahayap na ka ni Mama. Birthday nga min ni Papa. Katadabasit sa Canada. Kasta ka di. O sige iha, urayan na ko na. Agsukatak laang, agkuyog tanamapan. Uwan, Auntie. Happy birthday, bayaw. Agyamanak, Marilyn. Naimbag man ta na kaumay ka, manang. Wen, kaya't ko ti makaaliwak sa ading ko. Ay, italaang amarik na aktirigat ti agmay-maysa. No apay nga min anak kapilpili ka idi. O, anya nga ita. Ay, wen nga rod. Kat, dapay may sa arason no apay anak ka umayak. Anya day tama nang. Talumat dagiti anak yo. Ang mga numabalin nga agnaed kanyak ni Camille. May mayat matlaang no ijaayan ko nga agnaed. Taas sidag ti pagadalan. Anya ti makunam lakay. Ni Camille ano kayat na? Ay, uray siyak ti makamo iti panagadal na. O sige manang, taka sa umi pa iti anak ko. Sige urayak no anya ti desisyon yo. Auntie, anda akon. Oh, Camille! No kasta, kayat mo ti makipagnaed kanyak? Uwan, Auntie. Takaasi kayo, Mat. Awan kad kadwayo. Ay na, agyaman na kaanakan, tanaasi ka kanyak. Saan ka madanagan? Tasyak ti makaam mo iti panagadal mo. Agyaman na, Auntie. Ita, addan ni Camille iti maudi atukad ti kolehyo, Mr. Lonely. Agyan kanyak manipod Lunes aginggat Biyernes, ket agawid iti balayda kada Sabado ken Domingo. To'y pagayam mo, Marilyn. Agyaman pagayam Marilyn iti daytoy apakasaritaam, ket ti makonak talaga nagrigat ti agbiag ngagmaymaysa. Ket imbag tay mannugot ti kabsat mo, a makipagnaad ken ka ti anak na. Isu aswerte kapaylaeng. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Marilyn. Manipod probinsya ti La Union. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC
Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan a Marilyn. Manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagbalin ana uyong ti asawak. Idi na pa ay iti arapaap na para kadagiti dua nga anak mi. Bueno papagayam. Intay denggan ti pakasaritaan ni Marilyn. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Dahito yan ti allowance mo, Shena. Kan, dahito matkan ka, Vera. Agyaman na, nanang. Agyaman ak mat, nanang. Say-saya atin nyo ti panagadalyo, anak ko. Ikarigatan da kayo kan ni tatang nyo apagadalan. Aging ga iti kabailan me. Uy, nanang. O sige nga rudan, nanang. Mapan kamin kin ni Vera. Ala, anak ko, kat agan-anad kayo. Ay, imbag lakit din, taado akanayon ti agpadait kadata. Uray kas kasano, maitid ta ti kasapulan da Shena kan Vera. Sapay la kumaa, tamakalpas dan. Iti kasta, makainanata matain. Awan papanan na, no di ti makalpas dan tumatlaeng. Sumarunun tumanan tay buridak ta. Eksaktun to no agkolehiyo nito. Nakalpas tumatan da Shena kan Vera. Basit pa'y apanaganos, bakay. Ala, apay ada kayo matantag lutluto nanang. Kinunak mo't asyak ti para luto. Urayan daklatan asumangpet nga gapu iti pagadalan. Amok ngamin mabambannog kayo iti pagdaitan. Ay, kunak nga men, numaladaw ka sumangpet. I-text ko mat kada kayo numaladaw ka sumangpet. Awan mat problema kanyak, anak ko, nga uray siyak ti agluto. Ala, agi na kayo kit din nanang. Siya kung ti mangituloy iti lutlutuan nyo. Alaman laangan, ay, anya lakad to'y anak ko na aya. Agam, ay, nagswerte ak. Tanaad da anak iti anak, akas ken ka iti kinasingpet. Anya, saan ka makaawid, kunam? Wala nang. Ado ti aramidan mi dito'y pagadalan. Iso ano mabalin, ipaw itsulaangan ti allowance ko. Sige nga Rod, anak ko. Ibaon kong tulatan ni Tom, ta iso ti mapan mangipawit. Agyaman nakngarod no kasta nanang. Ay, basta jay ka na yun nga ibilbilin ko kada kayo, Laglagi pa nyo ko maakanayon. Wen ka di nanang. Saan amasapol nga ulit-ulitin nyo? Sige nga Rodan, anak. Kat agan-anad ka, akanayon. Uray ka? Saan ka mo't makaawit? Vera? Saan nanang? Apay? Saan ka naman nga agawid ni Shena? Saan ka nung nga Rod? Taado ti aramiden na. Talaga busy amin nga estudyante ita, nanang. Iso saan kami ang makawid? Ala nga Rod, taipawit ko matan ti allowance mo. Tapno maminsan ti panagpawit ko. Agyaman na, nanang. Agan-anad kayo dita, anak. Saan ka no ang makaawid dagiti kakabsat mo, Tom? Iso ang mapan ka agpawit iti allowance da. Apay ka no asaan da makaawid nanang. Ado ka no ti aramidan da. Anya ko mati aramidan da. Di na magyo ka di. Apay, saan da mabalin nga aramidan dito'y balay ti bagbagada nga aramidan da? Jack mat dinamagan, anak ko. Sapay ko mata saan da nga gululbod nanang. Saan mat siguro? Ala, itad yung arodan kanyak ti kwarta. Taipawit kon kadakwada. Ay, saan ka naman na makaawit agiti agkabsat itaabulan? Anya launay ayat aramidan da. Tas anda makaawid. Kasla imposible mat day tananang.
Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Danunan nyo man ida, nanang. Ilaan nyo matan ida iti abastuda anat natang. Tapno makita yun, no anya ti aramidan da. Unsang agpaiso. Tapno makapasyar tamat, lakay. Sige. Intun bigat matlaeng. Agbiyahe ta. Bakit? Lakay. Dayto yan tidagos dagiti anak ta. Sige. Tagtukto ka. Mabit lang. Na, Tatang, anya tararamitin nyo dito Shena. Apay akas ladakkel ta tiyan mo. Pastrakin na kamay. Tapno di tao nagtipag sa saritaan tayo. Kuya tatang, nanang. Apay asaan na kami akayat apasterken. Alaw may kan bakat. Sumrekta. Tatang, mabit lang. Ada lalaki dito'y dagosyaw. Asino dahi ta lalaki? Naimbangal daw yo, tata. Nana. Asino ka, kunak? Kuha, tata. Siyakti kayan ayat ti anak yo. Ha, Di kay madanagan. Ikalay sakti anak yo. Anya. Awanan ka itibain. Pangasiyo. kunak tupay kat amasikog ka. Kinapudno na. Masikuga kun iti na odi apanagawid ko iti balay nanang. Talo na bulan ti dyan ko iti. Itatamadlawan. Mabayin akong nga gawin. Awan utang mo an imbag anakam. Imbis ang matulungan na kami. Ngapsi ka pa iti mangiruruman kada kami. Ay, iso ang manipod ita. Makaamo ka matan iti biyag mo. Ayan ti kabsat mo. Ante ti kwarto na nanang. Nanang, tatang, pagkawanan dakmat. Masikugak mat. Anya. Nagalas ti ugali yung agkabsat. Makaamo kayo ni ti biyagyaw. Saan nyo man lapin anunot dagiti rigrigat mi kadakayaw? Alaw may kan bakat. Hagawid tan. Hawan ti sirbina ti mayanta ditaw. Hanggang lakay. Umay kan. Agawid tan. Nay, anya ti pagsangsangitam? Ay, kasanungatan ti kasasaan dagiti anak ta. Baybay am idan. Saan da pinanunot ti rigata? Bukod na lang pagragsakan ti pinanunot da. Ay, ada pa'y nga takanin da. Bayam, tapno marik na damat ti rigat. Makaamu damat tayo. Palubusan na ko amang sarong karkada ko ada. Di mo ipapilit ti kayat mo. No saan mo akayat adata ti agapa? Ay, anak, si kalangan ti pag-asak. Saan ka di nga amumat jay dagos dagiti kakabsat mo? Wananang. Ay, mapan mo man kumustaan ida. No kasanumatan ti kasasaad da. Sige, nanang. Mapan ko ida kitaan. Adto iti kwarta. Itin mo kadakwada. Tamangan no kasapulan damay. Sige, nanang. Itid ko da ito'y kadagiti kakabsat ko. Kat, kumusta nga'y dagiti kakabsat mo? Nasayaat mati kasasaad da, nanang. Kinapudno na. Saan da nga inawat ti kwarta apapa itid yo? Isupay kano nga usaran tayo. Kan saan nyo kano ida apakadanagan? Tagpadpada na singpet dagiti naganak dagiti nakasikog kadakwada. Isuda ti tumultulong kadakwada. Kan itultuloy da ti panagadalda. Ay, nasaya at nga ron no kasta, anak ko. Idulin mo nga ron day ta kwarta. Tausaram iti panagadal mo. Wananang. Dan inti pa nagturpos mo iti high school. Anyamat a kurso ti kayat mo nga lain. HRM ko matatang. Anya? Ay, pang babae day ta a kurso. Jak kayat. Kinapulis ti kayat ko nga alaem. Tatang, jakayat deta ako ruso. Siyak ti mang paadalken ka.
Isu ang masapol atong palanak. Una, ngamsak mo ti agadal, tatang. Iswarum bang kumasyak ti agpili ti kurso akayat ko. Saan kumanatang kan ti ulaw ma? Di ka agbalin na balasubas. Akas kadagiti kakabsat mo. No saan mo akayat, ang maipada ka kadakwada. Kita, nalpasan ti graduation mo. Kat mapangkaagin roll. Ngam, kinapulis ti enroll mo. Saan kat aday ta HRM? Apay, bakla ka aya. Jak kaya ti anak a bakla. Kaslawan ganas ko nga ginrol, tatang. No day tamat ti kayat yu akurso nga laag. Nananana. Apay ngamin asaan mo akayat. Ala, ibagam ti rason. Saan nga rod aday ta akurso ti kayat ko, tatang? Lakay, apay ngamin apilitem, no talaga adi nakayat. Ay, saan ka man mat nga agbalin akong sintidor? Kita man tinagbanagan jay duwang anak mo. Ala, kadwaam nitom amapan agin roll. Katsiguraduam, akin na pulis ti i-enroll na. Nanang, kasano day to yan? Diyak kaya ti kinapulis nga enroll. Ay kat, jay kurso akayat mo ti enroll mo Ay makaamuditan. Saan mo't ngamin anasayata ni tatang ti agpili ti kursok? Apay ngamin, asaan mo akayat ti ibagbagan ni tatang mo a kurso. Nanang, aday podno kada kayo. Ngamsaan kayo kung mga agong ungat. Kansaan nyo kung mga ibagbagakin ni tatang. Tama nga no pagtalawon nak. Marigrigatan ako na mangilimliman iti podno arik nak, nanang. Anya ti kayat mo asawan. Baklaak, nanang. Anya! Day tati podno. Ay. Awan ti maramidak. Ay. Ngam kastuya talaga tiriknak. Jack nagayatan da ito'y nanang. Ala, mapan ka agpilan. Makaamukan, no anya ti kayat mo a kurso. Ay na, agyama na kada kayo, nanang. Talaga man nakaawat kayo. Gapo, tapat-patgan kayo nga anak ko. Day-enroll mo matlaang ti anak ta. Awan, lakay. Kahit, ti kayat ko matlaang ti in-enroll na. Awan. Ay, pakawan anak apo iti panaglastog ko. Nasaya at nga rudno kasta. Adda ko makayat ko akid dawon kan ka. Anya mananday ta. Mapan ko kumapasyaran dagiti doang anak ta. Mailiwak una yan kadakwada. Lipatan mo dagijay at traidor. Hanggang anak ko latta ida. Uray anya ti ibagbagam. Saan ka palubusan? Nanang, adda pakisali pa agay contest. Iso pa iti prize na maawat ko no mga bakat. Anya. Ay, anak ko. Sigurado ka ka din iti dayta arik nam. Mga numabalin pa'y alabaanam dayta arik nam. Nanang, manipod adan puot ko, kastuya kon. Diyak lang padpadlaw. Ang itatadakil akon, marigatan akon amang ilimad. Ala, awan maaramid no kasta, anak ko. Hanggang saan mo nga ipadpadlaw kan ni tatang mo dayta apalimod mo Ta sigurado nga agungat manunday jay. Kumuna akong nga agawid bakit. Si kanto ti Mang Ricard. Nagawis ngamin ni kumpari Lucas. Mapan kami kano makipiasta. Ije ka bang ibang abaryaw. Ala nga rod. Siya kunti makaam mo ditoy. Ala, ilagpas mo nga rod to'y dadaitek. Tama nga no may daalaan inton bigat. Sige, siya kunti makaam mo. Ala, patuluyak nga roden. Ay, napanan ti asawak. Ay, Diyos ko. Anya nga tati mapasamak.
numaamuan na abaklan ni Tom. Kan numaamuan na. Asaan ati kurso akayat na ti inyenrol na. Ay, si kala ko man ti makaam mo. Diyos ko. Ay, Lakay, apay akas na itsura masimagpag. ay na, mangibabay di anak mo. Ay na, makapatay aksa. Ay, Anya ka di ka nga ibagbagamon. nakita ki je piyesta ti anak mo. Ay na, nakisalip iti gay contest. Ha? Ay na, sumat lagayam asan na kayat ti kurso a polis. Ay na, tabaklamat gayam. Ay, nakita na kakade. Jak amaw, ngam nagawid ako na. Tamabain na ka ni kumpadre Lucas. Ay, sumang patulaang dyan alaing anak mo. Ay, pagtalaway ka. Ay, anya kakade. Ay, saan mo ko mapagtalawan ni Tom? Ay, sumardeng kan. Tamang nusi ka ti makabil ka. Awanan ka itibay na bakla niya. Anay ko tata, ang pangasyo. Tita ko makabilin. Awan mo ti matingar aramidak. Kanawan mo ti dagis na no kastuyak. Awatin niyo ko matikin na taok. Mangibabain ka nga ubing. Ay, gusto ko man, lakay. Ay, saan ko maakasta ti aramidam iti anak ka? Maasi ka kunkwana. Alaam dagiti kawas mo tagtalaw ka na. Jak ka sa pulan ti anak akaskan ka. Pumanaw kan! Manon, atawan tinapalabas. Asaan ta nakikita dagiti anak ta? Lakay. Kasano day tuyan bakit? Agpada tamot na masakit. Wan garod. Ay, tsak ka ba ang antibagik? Maulaw ka bumangon. Kasanuak ngaya makaluto iti kanenta. Ala, ano saan mo akabalan? Sakpay lang ti bumangaw na. Ay, panagrik na ka talaga nga agkapsut akon. Ay, no saan mo ko maapinapanaw ni Tom? Di anda ko makan kaduata. Itakla maamiris ti amin bakit? Agbababawi ak. Ngamawanan maramidak. Ay, kailiw ko matindang iti anak ta. Anya nga tamatan ti kasasaad da ita. Ay, makita ko mapay ida. Sakbay ang mag-isat ti angas ko. Ay, anya ka din da ita nga ibagbagam. Bakit? Di ka madanagan. Ikarigatak ti mapan iti balay ti kabsat ko. Tagpatulong ak amang birok kadagiti anak ta. Tatang, nanang, anda kamin. Saan mi nga amo akas to'y gaya man ti kasasaad yo. Adda kaming tatang, nanang. Kit kayat ming agpaimbag kayo. Ipanda kayo iti doktor. Gaputa kayat da kayo ang makadwa iti mabayag. Kan mailiw kami mutin kada kayo. Ay na, agyaman hak. Tay may da kami sinarungkaran. Anak kao. Pakawanan da kuma. Itinagbasula ka na kayaw. Ay, naragsaka ko na pumusay. Tanakita kayon, anak ko. Jak mailadawan tiragsak ko. Ita, tanakita kayo manan. Ala, di kayo kumagsaw iti kasta, tatang, nanang. Agdiag kayo pa itinapaot. Impadoktor na kami dagiti anak mi, Mr. Lonely. Kat ita, naragsaka kon. Takaden namin ti maysa kadagiti anak mi, ani Tom. Isu itan ti mangas asikaso kada kami. Kat ti asawak,
nagbaliwan anaming pinsan. Naawat na nakasjay ti kinatao ni Tom. Ken naawat nan ti panagsikog dagiti dua nga anak mi a babae. To'y pagayam mo, Marilyn. Agyaman pagayam Marilyn iti daytoy a pakasaritaam. Ket ti makunak, saan tayo ang mapabasol ti asawam no apay akasta ti riknana. Tanapaay ngamin iti arapaap na para kadagiti dua nga anak yo a nagsikog. Ken naklaat siguro, gaputa di na ninamnama abaklamet gayam ni Tom nga anak yo. Ngem tinasken ita, nakikinaawatan kayon, ken nasaya at matan ti kasasaad dagiti anak yo. Ala, sapay la kuma, tagtultuloy ti kinaragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam Marilyn, manipod Cagayan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay parang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.